Ahoi! Meie jaoks hommik vara. Sõidame siis, kohe ma räägin teile kuhu. Põhimõtteliselt meie selja taga on veel 2 autot. Läheme Viljandimaale Raassilla rallikrossi rajale. Kes pole seal käinud, vaadake netist järgi. See on väga äge koht selles mõttes, et ma olen seal ise mitmeid kordi varem ka käinud, teinud seal seadistusi erinevatele rallikrossi autodele, vaadanud võistlust, aga mitte kunagi ma ei ole selle rajal sõitnud ja ma ei ole isegi läbi jalutanud. Nii et mis me seal teeme? Mis me ikka teeme? Me läheme sõitma sinna. Meid härra Peek kutsus sinna rallikrossi rajale siis talve või siis lumerada katsetama ja ta annab meile seal mingisugused Civicud ja Corollat näppu ja mõtlesime, et lähme koos Virmaga ja meie kõik koostööpartnerid, enamus nendest tulevad ka sinna sõitma. Minu selja taga sõidab Tõnis Magnusega, Lauri tuleb eraldi autoga ja siis tulevad Rakvere poisid Miku juurest, MM Motors, siis tulevad Pärnust, Jõujaamast 2 meest, siis tuleb, kus meil veel tuleb? Tartust tulevad, Tartu poisid on lähedalt tulla. Tartust tuleb Lepa juurest, Lep Motorsist 2 meest, 3 tuleb, sõitma tuleb 3. Ja siis paneme kõik ennast proovile ja vaatame siis kõik, kes või kus maakonnast kõvemad mehed tulevad. Loodame, et keegi autosi maha ei kannast, muidu peame need ära ka veel ostma. Aga kahju on muidugi see, et meid tuleb suurusjärk äkki 15 meest. Oleks me nüüd kõik mehed saanud kohale igalt poolt, eks ju, teisest Pärnu esindusest ja Rakverest üks jääb tulemata, meilt jääb tulemata Kaspar ja oleks kõik kokku saanud, ma arvan, et me oleksime üle 20 mehega seal olnud, see oleks eriti lahe olnud, aga pole hullu. 15 meest juba mingisuguse aimu annab, kus maakonnast, kus esindusest kõige kõvemad mehed tulevad. Nii et jõuame kohale, vaatame raja üle, kuulame siis rajaomaniku muljeid. Kindlasti sõitude lõpus jagame auhindu ja ma ei tea, kas tuleb või ei tule, aga lubati, et äkki siis lõpus, kui kõik ajasõidud on sõidetud, kohad on jagatud, et tuleb ka siis superfinaal, kus siis esimesed 3 või 4 tükki saab siis sõita ka rajal kõrvuti, aga seal juba koha peal räägime ja siis näitan teile siis, mis seal üldse veel teha saab ja kuulame siis härra Peegi muljed ka ja arvamuse asjast. Nii et õige peale ma kohal, kohe näitan. Näed, nendega ma kahtlustan ise. Ei ole, need on katki. Nad üldse kõlbavadki. Muidu olid raja ääres seal kuskil. Mine. Sõida sinna kuradi. Siia ukse alla. Ja muidugi me asjad on vaata vaja võtta. Näed, seal oli niisugused Suzukid ja värgid. No kes sa oled? See või? Jah? Tibu. Tibu või? Hello või? Tere. No tere. Tere, jah. Äge jope sul. Kuule, minge käige ees, täitke need siin täitke ära ja siis minge ette nendega, saate omale need kaelapaelad. Minul on oma näoga. Jalad kokku ilusti ja. Teeme auto korda ja kas saad uue sõidu, kui see juhtus suht alguses või kui oled ikka mingid sõidud kirja saanud, siis vahetame ratta ära, läheb järgmine punt peale. Kiivrid, kellel ei ole, saab mini laua juurest. Kiivri sukad on siin olemas. Kui kiivreid ei jagu, siis jagage oma vahel. Noh, vali kiiver. Numbrid on juures, vaata. Kus on siin 62 või 3. Näed, see on kõige suurem. 2XL, 3XL, väga hea. Sukad olid ka kuskil, kuule. Suuruskiiver mulle läheb välja ütle. Sul kõige suurem? Ei, tegelikult ma arvan, mingi L on. Ma lähen mööda tagasi. Ma tean alati, et mul kõige suurem võtta, siis võib olla ootust. No räägi, mis juhtus?
ma tegin igast trikke, proovisin, kuidas seda kurvi kõige kiirem saab, aga esiots ei pea. Aga noh, selles mõttes, et päris äge kogemus on iseenesest. Saab ikkagi mingi pildi ette, kuidas asjad käivad. Kes siia läks? Saad proovida. Päris kuradi, siuke tunne nagu rööpib mõne. Magnus läheb, teeb väikse tiiru. Käes on töötab, et. Jaa, aga sellega proovid paar korda, saad aru, et täitsa. Ja vaja. No päästmiseks on, aga üldiselt nagu gaasi maha võtad, on perse ees nagu. Ja vaatame, mis mehed sõidavad. Ooga väike igal juhul kõigil. Erilist mingit möllu ei käi. Kurat, nüüd ma tegin jalad ka märja. No, kuidas seal lähevad meestel? Ei tule või? Millal oli parem auto ka võtta? Siin on praegu näha, vaata, et minul oli kõige halvem auto. Nagu ta oli? Kiiresti ralliga. Ei ole väga kiire, aga no, sõiduoskus vaata või vilumus tuleb sealt vaata. Siin on selgelt näha, et meil oli kõige halvem auto. Jah, kuidas oli? Ei, täitsa äge. Võiks nagu... Oota, nüüd läheb, Renault läheb. Mis asi on, kitsas või? Mul on ma lasin natuke pikali, aga no sellise hooga ei ole oluline. Renault sõidab siis, kuule see pidi kõige kiirem olema. Jah. Ja Lauri on seal. Ja siis järgmine ring tuleb jälle, läheb kordus või? Kuule, siis läheb kordusesse, jah? No siis on kvaliteetne auto jälle. Jah. Tõnn pani juba seina. Ai. Oho. Tundub, et Renault on tahtmist küll, aga ei liigu kuhugi. Rattad käivad ringi ja see on see, et uljas. Lauri sõidab rahulikult. Päris huvitav. Kõigil on erinev stiil. Tõnn kohe põrutas kuradi seina. Vaatame, mis nüüd teeb. Nüüd tuli oluliselt rahulikumalt. No kuidas oli? Libe on ju. Ma vaatasin, algus proovisid ilusti sujuvalt, siis hakkasid ka hullama. No ma proovisin vaadata, kuhu poole saab minna. Noh, sina lähed jääauku või? Ei lähe. Lähed küll. Ma panen teisega järgi. Üritasin kogu aeg selle ökonomiga tuli, põleks see ökonomi tuligi. Aga aega on sul ka ökonomi või? Ma ei tea. Nüüd lähevad järgmised ralliasjad. Pärnakad ja üks Tartukas. Vaat, näed, ongi lumehanges käinud keegi reis. Radikas on terve või? Ei leki ju. Näpp ei jäta. Ei jäta, jah. See oli ka sisekurvis, aga sellel ei juhtunud midagi. Möödasõiduala. Ei näegi seda.
lase mööda. No tere, härra Peek. No tere, Viljar. Kuidas sul läheb? Ma rääkisin tegelikult sissejuhatuseks, et me tuleme sulle külla ja kui ma mõtlesin juba tegelikult sügisel, et mida me siis oma meeskonnaga sellel aastal teeme, sest me oleme käinud küll saani sõitmas, küll igast muid trikke tegemas ja tegelikult ma ei mäleta, kes see ütles, et kuule, aga läheks Raatsilasse. Seal pakutakse sellist hobiauto sõitu. Iga mees saab näidata, kui kõva mees ta tegelikult on, mitte nii, et räägib, eks ju, ja siis võtsingi suga ühendust, et küsida, mis pakette sa pakud. Ja nüüd ma annan sulle võimaluse, räägi ise tegelikult, millega te siin tegelete, sest see rada ei ole ka ju tegelikult ju mingi 10 aastat vana, see on ju üsna värske alles. Jaa, täpselt nii ongi, et väga hea meel, et keegi sul soovitas ja sa meid leidsid, et siis talvel me pakumegi sellist asja, et kuna me talvel siis hobikaarti sõita ei saa, meil siin taamal paistab ka, kui sa natuke kaamera siin pole näitad, ja meil on ka tegelikult siin hobikaardi rada olemas, meil on 10 tulijuut hobikaarti, et sõidame siin GPS-id, igasuguseid muid asju, teeme ka hobikaardi võistluseid, siis see on ka, kuna meil on niisugune väli hobikaardi rada, siis me seda teeme nagu suveperioodil ja soojal ajal. Aga talvel me siis pakume, nagu ka täna teile, siis meil on siis selline nii-öelda pakett sõiduloomade võidusõit. Et seda te siis tulitegi täna siis proovima ja kaema, eks te siis pärast saate siis öelda, mis te siis sellest arvate. Et see on siis sellised... Aga nüüd lähevadki mööda. Jah, just rajale läksidki. Et see on siis sellised soodsad ja heas tehnilises korras autod, nagu te täna ise tunnete nüüd meeletu tõmme. Et saate siis sõita siis kõik mehed sõidavad siis 3 erineva autoga, sõidavad siis teatud aja intervalli. Parim ring läheb iga autoga arvesse, siis iga autoga siis parim ring ajaliselt summeeritakse, kellel on siis väiksem aeg, sealt tekib siis pingerida, lõpuks siis sealt selgub siis poodium. Okei, aga see on selline asi, mida te pakute hooaja väliselt, aga mis ajal või millal hakkavad sõitma rallikrossi autod siin rajal? Et tegelikult seda sõiduloomade võidusõitu tegelikult me pakume aasta ringi. Ja seda me tegelikult pakume aasta ringi. Sest talvel ei julge. Ja seda me pakume tegelikult ainsana Eestis ja see tegelikult on päris hästi käima läinud, et seda keegi muu ei paku ja seda saab teha iga ilmaga, mis on tegelikult nagu päris äge. Ja tegelikult me seda ja siis ütleme, kui on ka nagu nii-öelda suvehooaeg käima läinud, me tegelikult kombineerime seda. Me teeme siis seda selliselt, et üks asi ongi see sõiduloomad, mis praegu rajal tuiskavad. Teine asi on siis see hobikart ja siis seal nurga taga, kui sa pärast näetad, seal on meil 2 sellist drifti-bemmi, iga mehe driftiautod, millel on tagaratastel peal siis plastikrõngad. Siis eraldi rajal saab siis nendega on eraldi driftirada ja sõiduoskust harjutada. Et siis tegelikult me komponeerime, et on 3 asja, et te teetegi kõiki 3 asja. Tulete siia, saate sõita hobikarti, sõidulooma ja siis seda iga mehe drifti harjutada, et siis sealt kokku kombineerib 3 ala pealt, kombineerib siis üks võistlus. Aga drifti sõidab ka talvel või? Talvel me seda drifti seal selles mõttes ei ole siin praktiseerinud. Veel ei ole praktiseerinud. Suvel on need libedad rattad all ja siis saab testida. Seal saab siis testida, jah, just. Okei, aga millal päris võidusõidu hooaeg hakkab? Aga päris võidusõidu hooaeg hakkab meil siin märtsi teine pool. Et siis meil hakkab Kendase Raassila karikaga pihta, kus meil on siis tavaliselt üle 100 võistleja. Aga see selles mõttes ta küll on justkui tundub, et ta oleks nagu meil kohalik karikas, aga tegelikult see on täiesti üle-eestiline võistlejaid on rohkem kui siis Eesti meistrivõistlustel rallikrossis. Aga eks ta on ka selles mõttes soodne sari, et meil ei ole selline tehnilised nõuded nii karmid, kui siis on Eesti meistrivõistlustel. No näed, üks koedi harjutab siin. Väga efektselt läks, nagu sa nägid, on ju? Ja ma proovisin ise ka, aga nagu elu näitas, mida efektsem, seda aeglasem. Elu nii ongi. Täpselt nii on. Ja meil ongi lahe, et meil on siin esiveo harrastajaid ja tagaveo harrastajaid ja neliveo harrastajaid, aga siin on kõik võrdsed ja kõigil on võrdne auto, nii et... Jah, et siin on nagu tore, et selles mõttes võib-olla veel paari sõnaga vahele, et selle sõiduloomadega ongi, et kergemate kõksude puhul, kui auto liigub oma leul või mingit numbrit ei tee, lööme haamriga üles, valame uuesti ta sooli sisse ja sõit nagu jätkub, sellest klient maksma ei pea. Kui nüüd auto läheb ikkagi nii sodiks, ta läheb ikkagi, ütleme nii tahtlikult, lõhutakse ära, sõidetakse teine puruks, siis klient maksab 500 € ja võib koju ära minna, jätab selle auto sinna, kus ta jäi. Ühesõnaga ei pea pangast laenu võtma võib-olla. Jah, et ei pea võtma. Et kui elektriarvest üle ei... Et elektriarve tõenäoliselt nüüd tollel aastal ületab auto hinda. Seda võib juhtuda, jah. Aga siis ütleme niimoodi, et hooajast, kui rääkides meie muudest võistlusdistsipliinides, mis me siis teeme, et ikkagi idee poolest rada on ehitatud FIA standardite järgi, on projekteeritud ja on ehitatud siis rallikrossi rajaks, mis juhtumisi ka siis õnnestus väga hästi, et me saame siin sõita ka drifti. Et meil siis toimuvad ka siin siis Balti meistrivõistlused ja Eesti meistrivõistlused rallikrossis, Eesti ja Balti meistrivõistlused driftis.
ja siis hooaeg hakkabki pihta, et aprillis on siis ja mais hakkavad, sõltuvalt siis aastast, kuidas me kalendris oleme, hakkavad siis rallikrossi Eesti ja Balti meistrivõistlused. Ja mai alguses on alati siis Mulgi driftiga hakkab meil siis ka Balti driftihooaeg. Jah, ja kunagi, kui tuleb üks pikk sirge, siis ma ise tulen ilmselt tihemini. Mulle meeldib vahest ka kiiresti sõita sirge peal. Ma oleks selle juba ausalt Vilja Ramm ära teinud, aga meil on natukene see probleem, et meil on siin maa lühike. Natukene jah, sellest maast ei puudu, et kogu meie see ala on piiritatud siin välisperimeetris. See ongi Eesti probleem täna olnud, jah? Jah, on jah. Kuule, aga väga lahe. Ma tean seda, et meid ootab peale sõitu soe toit, mis on hästi oluline. Soe tuba, seal on äge baar. Ma ei tea, kas me nii vara hakkame napsu tegema, aga vähemalt siin on kõik võimalused olemas. Kui on soovi, siis kokteilitegi on olemas. Napsu saab, kõike saab. Kuule, aga edu sulle. Mina olen juba valmis rajale minemas. Minu teine see States ootab. Väga tubli, anna kuuma. Tšau. Läheme lükkama. Käsi lükkame välja. Tagasi rutusid. No nii, päev on lõpusirgel. 3 sessiooni, mis meil oli siis 15 meest või, on põhimõtteliselt viimased sõitjad on peal ja põhimõtteliselt kui viimane maha tuleb, siis arvutatakse kokku iga mehe keskmine aeg erineva autoga, võtame siis kõige parem, ma nüüd proovin seletada, põhimõtteliselt kõige parem aeg ja kõikide 3 sõidu keskmine aeg siis põhimõtteliselt, kellel on kõige väiksem, see siis esimesed 3 läheb superfinaali ja starditakse ühe korraga, et põhimõtteliselt tuleb selline traditsiooniline rallikrossi sõit. Rada on läinud ajas ikka väga libedaks, tegelikult kui esimene ring läksime, siis oli seal mingi lumi oli peal ja see nakkus lumega, aga põhimõtteliselt peale teist sessiooni on see põhimõtteliselt puhas jää ja lumi on ainult seal, kus minna ei tohi. Ja vaatasin, mehed teevad, ma andsin paar näpunäidet, mida mina siis kasutasin ja kuidas mina aega võitsin ja ma nägin visuaalselt ka, et oli mõni kurv, kus ma eessõitjale lähemale jõudsin ja seda sõidustiili antud kurvis ma siis hakkasin kasutama igas stardis ja lõpus, kui ma aegu vaatasin, siis see õigustas ennast. Aga viimaseks 3 sessiooniks pandi kuvar kinni, nii et me enam ei näe, kes mis aega sõidab ja ma näen ainult seda, et kes siin on vahepeal rajalt välja käinud, kes on natukene siis enda ringid ära lõpetanud või siis rikkunud ja muud ma ei näe ja kui need maha tulevad, siis meil pannakse ekraani peale juba paremusjärjestus ja need esimesed 3 selguvad, nii et need, kes olid 2 sessiooni järel, esimene, teine, 3 ei pruugi seda olla enam 3. järel, nii et oota, Mikk tuli välja. Mikk oli ennem igal juhul konkurentsis. Teine olin, jah. Aga nüüd? Ma arvan, et 5 võib-olla, ma arvan, et läks halvasti. Aga see tegelikult võib sulle niimoodi tunduda, kuna kõigil olid igast ägedad apsud, mida ma vaatasin. Vaata sinna, kui see nüüd läheb. Ma tegelikult ei lähe. Ma ennem tegelikult poistele rääkisin, kuidas selles kurvis aega võita, nüüd nad proovivad järgi teha. Aga see võib edu tuua, sest kõik tegelikult ei ole asi selles, kuidas sa sinna kurvi lähed, vaid see, kuidas sa välja saad. Jah? Et sealt ma võitsin kõige rohkem. Ja seda libedat osa tuleb, näed, kui sa vaatad, ta läks sinna keskele libeda peale, siis ta jäi seisma, et see ongi, aga jälle, kõigil võrdsed olud, kõigil võrdsed autod, ainukene asi on nüüd superfinaalis loosime autod ja kõigil on omad eelistused, ma sain aru, tegelikult ei olnud. Finaalis saab 3 parimat, me saame, siis ma kõksan siin. Ja siis ma lükkan sun minema sealt. Ja siis, mis on seal teema, et tegelikult ma algul arvasin, et kõigil on oma lemmikauto või üks auto osutub kõigi lemmikuks tegelikult. Seal sees, kui hakkasin kuulama, siis kõigil olid omad lemmikud. Sulle meeldis Civic, mulle meeldis Mazda näiteks. Toyota oli kõige halvasti. 3 autost saaks kõigist kokku saaks ühe hea auto. Aga Toyota oli selline, millega ma sõitsin ise esimese ringi. Ja tal vedas, sest et siis oli pidamine veel. Oli veel, jah. Aga ikkagi. Tegelikult ega see ühe sessiooniga päris ära ei rikkunud veel. Sest ma tegin teises sessioonis peaaegu sama aja. Me tegime mingi 5 või 6 erinevat sõitu, siis ma arvan viimastele meestele oli halb.
Noh, tegelikult kuidas nüüd võtta, päeva lõpuks ütleme nii, et kui me räägime praegu, siis jaa, et see vahe on väga... Nüüd on väiksem, aga algus oli suurem. Algus võis olla, jah. No sest kui ma praegu vaatan seda rada ka siin, siis siin on vaata mingisugune lumi peal, kui sa tuled külge eest, ta tegelikult natukene haagib, aga seal... Seda, kus ma stardin kogu aeg, siis ma saan minema, enam see pole tegelikult midagi häda nagu niimoodi vaadata. Jah, aga tuled kässariga, siis jääbki libisema. Aga äge, nii et vaatame kohe, kes siis kolme hulka sai. Saigi! Oota veel! Ja siis on maha vastu. Sa ei taha panegi loosi või? Pane ikka loosi. Ei tuleb, võit tuleb ühistardist. Ongi loos või? Ei, kurat. Võtad, palun ei. Lamma, mis see oli? Oi, kurat! Võitis kõige parem ära. Teine koht, Rain. Rain! Tundub, et sa ikka oskad sõita. Kuidas sa välja kukkusid, sees oled? Kohe vastast. Vastast ei saa, miks sa ei vastanud? Pekki küll ja nüüd ma saan seda fucking Corolla. Ta on nii kindel, et ta esimene. Pekki, ma ei saagi kuhugi. Ongi saiti gorilla. Minge Pekki. Ma sain selle kuradi sita käki. Aga auto oli, ma just sõitsin sellega. Okei, tegelikult tal ei ole midagi viga, tal lihtsalt on üks radas vedas, see oli probleem lihtsalt. Räägi, mis juhtus? Mis juhtus? Loosi õnn! Said ju kõige parem auto. See või? Ole nüüd, ma seisin ühe koha peal, kui teised sõitsid. Aga kus see on? Kus ma kast lahti käid, teada? Ei tea. Mul on seal kaamera. Koht Viljarsis. Ma võin sinna minna. Kõige madalamalt. See oli esimest korda siin. Ja teine koht, Mikk. Mikkuga. Ja esimene, arvake ära, Rain. Sampus lahti ja... Esimene on Tungivalt soovituslik. Tungivalt soovituslik. Pool koostöös. Arvan, et jääb ära. Oota, läheme kokku, teen pildi ka. Ma tahan ka ülemise peale. Selle aasta väga tihe rebimine tuuningu vallas. Kes tegi kõige rohkem see aasta chip-tuuningut mitte Dünos, vaid lihtsalt reaalselt chipi
ühiku kohta aastas on MM Motors teist aastat jutt. Aga selles mõttes oli konkurents kõva, et Tartus oli mõned ühikud vähem ja Tallinnas oli ka mõned ühikud vähem. Aga meie sinna, siis ma vaatan pilti. No nii, läbi ta sai. Väga lahe üritus oli, nii et kes tahab, tuleb Raassilla ise kohale. Ma näitan teile seda maja eespoolt ka, et te teaksite, kuhu tulla. Meie üritus läks väga ootuspäraselt ja ma ütlen, et võib-olla isegi ägedamalt, kui ma ise arvasin alguses. Et kui sulle tundub, et 5 minutit ühe autoga ja 15 inimest, et seda on kuidagi vähe, siis ei ole. Me alustasime tegelikult ju kell oli, ma vaatan, kell oli 12, alustasime, kell on 3:30, nii et ega kauem ei olekski tahtnud. Nii et mis olid tulemused? Ajasõidud, iga autoga 5 minutit, võitsin mina, oli Mikk teine, Rain kolmas või oli Rain kolmas, Mikk teine, vahet pole. Ja siis juba loositi meile autod ja kõik teadsid, mis autod on, kellele sobivad. Tahaks öelda, et mul loosi õnne ei olnud, aga see ei ole mingi vabandus. Võidusõit on võidusõit ja nii nagu me stardis ära läksime, nii see järjekord jäi. Rain esimene, Mikk teine, mina kolmas. Vähemalt sai poodiumil ära käia, päris häbisse jäänud. Nii et teie minge meie lehele, subscribe, like, ostke merchi, kommenteerige ja kes on käinud siin keskuses näiteks, pange kommentaar, kuidas teile on meeldinud ja pakkuge välja, mida me võiksime järgmisel talvepäeval teha oma firmaga või siis oma meestega, kes on meie koostööpartnerid. Nii Pärnus, Rakveres, Tartus, Saaremaal, Tallinnas, igal pool. Soomes oli ka vanasti, praegu ei ole, aga seal võiks uue teenuse pakkuja leida. Nii et meie läheme nüüd Tartusse spaasse, 15 venda panevad oma varbad likku ja hakkavad vaidlema, kui kõva keegi on, nii et olge tublid, tšau!